Dobrodošli na Božićni market u Trohelu. Super, ja ću malo da se prošetamo, pa tamo ću samo kratko da vam usnimim šta sve ima ovdje da se ručka i gde ima da se vozi i šta ima da se prodaje. Ove slatke jabuke. Krofnica. I tamo imamo i sneg za čaroliju. E sad, pretpostavljam da će da budu šatori u koje možete da uđete, da, tako je bilo prošle godine. Oni su Deda Mrazovi. Evo vidite, malo vidite ovo. I ovdje unutra se uđe. Imate da pijete, jedete, ali su ja ću vratno napolje. Vidjeli su da ima giros koji smo probali prošle godine sjajanje, tako da isti ljudi su došli ove godine. Ćemo definitivno to. Ovdje je bina gdje će biti određeni nastupi, ali o tom potom. Da vidimo još malo što ima, pa onda mi nastavljamo naše da jedemo. Jer smo gladni, hoće da nam bude ručak. Vidite kako se tako slatko. Ove male lamice. I ono što je predivno, kao što sam bila rekla, da obećavam da neću da dođem dogod ne pade sneg i zamislite, pao sneg. A ja sam baš danas imala neke obaveze ovdje. I želim baš da vidite sve ovo što je tako lepo i slatko. Možda se provozimo, možda ne moramo da vidim zbog da li će vetar da duva. Ako ne, ovo ovdje stoji ukupno 3 nedelje. I onda vidite čaroliju. Neću tamo dalje da snimam zato što stvarno bude gužva i nećete ni čuti, a i ne želim ljude da se sudaram sa ljudima. Veliki pozdrav, pa okačit ću vam slike ako nešto zanimljivo bude.